Tini kisa video ma khaimani khe obono. Khub social media rogo viral wng tongo ba. Lachio hwnwi naiya naiya scroll khlai rohoro, kintu chini takhuk borom gwnang Pohor Debbarma bai Bishal bini live no porer dino naikha ang. Nugwi khub lab lachikha, controversy ma hai. Mane kisa emotional bo wngkha, bini bo mukti khani mukti kwlaikha bo actually bini. Bini live o jeta chwng detail pura khai khwnai naikha ang. Actually chwng Tiprasa rok kha gwnang, maya gwnang, chwng chukya bo bangjao. Kintu sacrifice khaina khaina tongo. Bishal ebong Pohor no salute. Bwkha ta thwidi, kha ta thwidi mwnai, emotional ta wngdi, thik ase wngwi mano. Tobe keep it up, keep it up. Nono kam no jari tondi. Saka Hindu wngkha Ishwar, jara Christian khaina Kaitor, Allah, joto naikhlai tongo. Sottome joyote kaisa kok tongo, takhuk Pohor. Nono ang kok thai sanai. Nino kam no ta yakadi. Sasitwng, wngsitwng, detail chwng khnaka nongni kok no. Live video nwng recording bo khna rwkha. Sanjana ni bini mama ba bini mami chwng kok sama bai detail chwng khnaka. 10 lakh 65 hajar something, jai hok. Kintu kok thaisa wansuk naiban takhuk tai bukhuk song. Bo je social media o recording o samani ang aro ma goniya, ang goni thani kwrwi, aro norok joto borok aswk lai goni lai, borok rujui tlangwi, bong gari dai tlangwi, bong nogo 2 lakh, 2.5 lakh something je rang gor borok mani aborok je kunu mane tam sasina aro khub abo lachimi singsa kok wngkha, belai lachimi singsa kok. Lukurok chubamani, lukurok chubamani rang hasi khusi khai je passion ba jini bukhukjwk Sajana bini bagwi rang bui chubachu khai bwswk kosto kolongo khai onek jaga jaga social media rogo nukha chwng. Kebo or kutui rohorlaikha chwng jotono chubalaikha kom ar bes hamthwng hwnwi. Kintu omo hai wngwi thango social media o viral khlainani tam dorkar wngkha omorok? Tam dorkar wngkha omorok? Tiprasa yongla ser kaya mano obono khna bwle chwng. Je kam khainai rok kha dukhu nangjak thangbai kha. Hasa misa, swngma kwrwi, kunu kwrwi. Actually, Tipra haste o motamuti joto jaga no guri naikha ang, ang bo gurijak no motamuti. Joto jaga no Tipra haste wngthwng, North East wngthwng. Kintu khub opomanjonok, khubui opoman. Buini rang, bui chubama rang rokno twi se omo hai nana rokom ulta sida statement rok. Bwswk comment hamya hamya phaikha nok naina bikha aro. Lukurok bai khe comment khaikha. Si, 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 si. Si. Tiprasa hwnjaknai rok chwng mwkhang borok phunuk sinani. Kisa rang mankhe tang maya bo. Thik ase, bol pranti wngwi man ble. 10 lakh 65 hajar 200 bwswk something tongmani. Jai hok. Abo no internal babe phone rok tun rok khailai. Pohor mwnai adi no kahai khe rang lekha laima ba bul da wngkha na kom da wngkha. Phaidi obo taisa lekha lai phiri amo hai himaya da. Tabo joto comment nukmani Sanjana ni bini mamani opor joto yasi sulai. Surnai no oboisoi pura live khe phunukha Pohor borok mwnang chini takhuk Pohor. Pura live video bo je Rajesh Tripura dang kamo bo bai kok sama rok recording rok khna rwkha. Abo tamo, tamo wngbai kha Tiprasa rok. Si, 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 si. Opomanjonok. Ses chwng. Tiprasa rok ses. Abo baksa borok chajaya wngano. Tiprasa rok ses mane, mane bodnam. Nam bodnam jinis chwng jotono sai mano. Bazaro phaljakya. Takhuk tai bukhuk song. Kaisa no gwnwi jotono bodnam wngo. Poriskar alap abo. Poriskar alap. Kaisa no gwnwi joto bodnam wngo. Tangwi omo hai khe bodnam wng lai khna. Tangmo control khailai maliya. Chwng onek kichu khna karo 3 lakh bundle alada tongo. Abo so include khaina chwng 10 lakh 65 hajar chwng hisab rikha o. Kagoj tongo. Hwnkhe bo aro phone o saka je ang rang lekha tani jaga kwrwi, ang ma lekhaya. Ulo khe gosika i. Ang mistake wngkha. Tamo abo? Tamo dorkar wngkha amo hai khe social media viral khailai abono? Tamo sijak bai khena bwla nong asliyot? Nong asliyot sijak bai khena bwla? Mwnai Pohor, nini kam nwng khai tongo. Tripura hasteni borok nugwi tongo, nwng khaidi nini kam takhuk, khata baidi. Nini emotional nugwi chwngbo khayogo, kha khamo, please. Tongnai no tam khaisinai. Thekile sike, theke kha nwngbo. Next step rok kisa kaham khe nadi. Kintu salute nono. Nijini nok huk khibi nwng omo khe buini bagwi kosto khai, buino chubachu khai tongmani salute nono haino kaisa. Omai khub borok kom no. Tripura haste bo janija nokhung songsaro se pailaiya ba. Janija kam khaima tongo. Tobe nwng ha dopha no hwnsidi. Tiprasa wngwi, Tiprasa no chubachu eba onek kisu kosto dukhu khai tongo nwng. Salute nono. Ekdom tamnai God bless you. Kaitor Ishwar nono hamari rwthwng. Chwng ashirbad rwo mwnai. Kam khaidi, bwkha ta thwidi. Ang tai khailiya rok ta hwndi. Please mwnai. Ang hat jor khai nwng ani video jodi nukhang khai nono ang request khaio. Nono mane tam sanai ani khani mane hamjakmung yapharwi nono ang request khaijago, khaidi kam. Nini public jonogon bono nono ni kaham hamya chwng jotono siwo, chwng jotono nukha, nwng live bo direct khe phunukha, belai hambai nono. Kintu oro just chwng comment bo porina moto ya, onek comment a live bo naimani ang. Jai hok, oro kisa dal mein kuch kala hai, lekin abono last kok sawano, dal mein kuch kala hai, abono hwnai. Bul pranti hinkhe internet bai nok phone bai phone khai swnglainai ba. Oro 10 lakh 65 hajar jaga, omo hai 3 lakh kom ba 2 lakh 40 hajar ta baki difference phaikhe ba borok. Onek kisu chwng kok khnakha, ang details o saliya. Jai hok, omo ekta Tiprasani bodnam, obono sanai ang, Tipra hasteni bodnam. Jara luku chubachu ni bo si, si, si himbainai. Chini Tiprasa rok rang kisa mankhe tam maya bo, onek borok no chongnai. Ang no wansukha omo hai kok. Ang niji wansukha. Karon omo hai social media rogo viral wng thangkha mane kwrwikha chwng chini. Chwng chubachu bai chwng kha gwnang maya gwnang Tiprasa rok gorib bango. Ang ani screen rogo kisa photo rwjawano. Aswk nang sithwng tai kok kwbang saliya. Chini Sanjana bukhukjwk bo hamthwng, bono to tublai phaikha, chwng jotono social media ni jug nugwi tongo. Kintu o je rang ni tei kok bang bai ni please. Tei kisa chwng Tiprasa rok wansukna nango oro. Sanjana ni bini mama hwnjaknai bo tei kisa wansukna nangmani. Bini wansukmung chaya wngwi oro tini omo hai viral wnglaikha. Last kok, Bishal Tripura ebong chini takhuk Pohor nono salute khulumung yapharo chini ani pokho hoite. Aswk nang sithwng tinini bas kha ta thwidi, keep it up, jari rakho. Nini buino chubachu no nwng khai tongdi mwnai. Kaitor tongo, Ishwar tongo, Allah tongo, nono naikhlainai. Kisa misa kam kaham khaina thang tini. Tam sanai mono kisa misa silsa bilsa hwnjaknai no bui bai kisa misa kom ar bes. Kintu joto borok ek ya, tam khainai ba. Aswk nang sithwng tini nani kok, bas Pohor mwnai, keep it up, nini kam jari tondi. Kaitor nono hamari rinai, Ishwar nono hamari rinai. Chini Tripura hasteni luku nini thani, mane chwng ashirbad nono rwo. Tripura hasteni lukuni wngwi chwng, Tripura hasteni luku wngwi chwng nono ashirbad rwo. Nini nukhungo hamari tongthung. Hambai aswkno chwng tini ani kok.